Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны размӕ 5 марты Цхинвалы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейӕ ӕрхонгӕ артисттӕ. Мадзал сорганизаци кодта Цхинвалы горӕты администрацийы цур фӕсивӕд, культурӕ ӕмӕ спорты управлени. Концерты фыццаг уысмтӕй дӕр бӕрӕг уыд, сценӕйыл ӕмӕ залы дӕр кӕй уыдзӕн ӕрмӕстдӕр бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ кӕй баззайдзысты райгондӕй. Мадзаламонджытӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Тасойты Игорь ӕмӕ Андрей Клинчаев. Цхинвал! Вы знаете, я как только получил приглашение в этот солнечный город, я поменял весь свой график и с огромным удовольствием сегодня оказался здесь. Вы знаете, много лет назад первый раз я попал в этот город, друзья мои, я был поражен такой вот человечностью, вот этой вот теплотой, вот этим вот людским вниманием. Низкий вам поклон, здоровья, благополучия, всего вам доброго и, конечно же, хорошего. Мадзалы хайад райстой оригиналон аивадон дуэттӕ, хъуыст дзы инструменталон музыкӕ. Концерты хайад истой куыд зындгонд, афтӕ ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ дӕр ӕмӕ сӕ рӕсугъд бӕрӕгбоны номыртӕй арфӕ кодтой сылгоймӕгтӕн. Концерт уагъд ӕрцыд Цхинвалы горӕты культурӕйы хӕдзары ӕмӕ уыд нӕ сылгоймӕгтӕн хорз бӕрӕгбонон лӕвар. Челкъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».